אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. עם ישראל. בזכות הרב הרצל, הרב העיר, בזכות הרב אוריאל, הרב נוריאל והרב יצחק. כתבנו המאמרים של הצומות והתלמידי ישיבה הסדר. עכשיו אנחנו רשומים בטקס הזאת, אספנו זמנים, הרב הרצל, הרב העיר, כדי להגיד ברכה או מה שהוא רוצה. ערב טוב. לפני שאני אדבר, אני רוצה לדבר, לברך ולכבד את הרב נוריאל כהן, גם חבר מועצת העיר, גם אחראי על בית הכנסת כאן, שהוא ממהר מאוד, שיברך כמה דקות, ואחר כך נמשיך הלאה. ראשית אני מודה לכם, אני מודה לרב, זכות גדולה שיש לנו. אמר הדאטרה, מכבד אותנו והגיע לכבד את כל הקהילה שאני מאוד אוהב, וברוך השם שנזכה לצאצאים נהנים, ברוך השם, עכשיו לצאצאים לרפואה שלמה. אמן. ברכה והצלחה הרב. אמן. אני לא אומר דברי תורה, יש פה את אמר הדאטרה, ברשות אמר הדאטרה, הרב ישוע הרצל, ברשות הרב אוריאל, ברשות יצחק כוכב אבשלום. אני מאוד גאה להיות פה, אני שמח שאתם פה. אני יודע בגלל המצב שאין באפשרותנו להתכנס, היה תוכנית להביא פה מלא אנשים, אבל אנחנו שומרי חוק ורוצים להתכנס פה. מה שאני מאחל לכם, ברכה והצלחה, שנמשיך להתפלל. אנחנו עמלים פה ועושים בהשתדלות והעיניים רואות. אז אם פה הנציג של שבי ישראל, הוא צריך להעביר את המסר שגם אנחנו פה לא כותבים את כל ההשתדלויות האלה מעצים וברכאות. תודה רבה לכם, אני בעזרת השם ימשיך להיות איתכם כמה שנוכל ונעשה כדי שיהיה לכם טוב, ואני בטוח שטוב לכם. הרב, אני מודה לך מחילה על כך שזה, ותודה שנתת לי. תודה רבה לכולם. ערב טוב. אני שמח להיות כאן בהלכות תשעה באב, סימן תקנ"ד, מדובר במשנה ברורה בביאור הלכה בצד, שהיה אז התקופה שהייתה חולרה. אז הוא אומר, מי שחולה צריך לאכול ולשתות, מי שלא, שישאר, הוא אומר, שיצא בחוצה, שילבש קומפרסה, כך הוא אומר, על הפה ועל האף, ככה הוא יצא בחוץ. סימן שבתשעה באב זה ייגמר בעזרת השם. אמן. כן. למעשה, אני שמח להיות איתכם. תודה רבה. תודה רבנים אחרים מכל המקומות שהם. תמיד טוב להיות. במיוחד שכאן היום אני רואה פיסו חידושי תורה. תלמידים, אני לא יודע לקרוא, אני לא יודע מה כתוב כאן. אני צריך להאמין שיש כאן דברים טובים, כי אני לא יודע לקרוא. שלושת השבועות. אבל תראו דבר פלא. תחילת בין המצרים, שבת הזאת, קוראים פרשת פנחס. ומה כתוב פרשת פנחס? כל החגים, כל המועדים, כל הקורבנות של סוכות, של פסח, כל הקורבנות של החגים מועדים, איפה זה? פרשת פנחס. ויש אומרים פנחס, לבד במילה פנחס יש כל החגים. פסח, פורים, י' יום הכיפורים, נ' 50 יום מפסח עד שבועות, וסמך לסוכות, כל החגים. איך זה משתלב? מחורבן עם החגים, עם המועדים, עם הקורבנות. יש אומרים שזה בשביל להביא לנו להתעוררות תשובה, שנבכה, אין לנו את הקורבנות, אין לנו את בית המקדש. יש אומרים אדרבה, שזה בא להביא תקווה, להפיע רוח תקווה אצלנו. תראה, יש חגים, יש מועדים, כך יהיה גם בעזרת השם בשבילנו. ויש אומרים שקוראים את זה, כי כתוב בפסוק, ולשלמה פרים שפתנו. מה זה נשמה פרים שפתנו? אנחנו מדברים, במקום הקורבנות, אנחנו אומרים בדיבור את דברי הקורבנות.
ואנחנו מבינים, יש אומרים, שחשוב להגיד לכם, פירוש החסידי, שהימים האלו להפריד, למרות שרואים בהם צער רובם בין המצרים, טמון בהם אור, טמון בהם גאולה. אנחנו לא רואים את זה, אבל יש בהם אור וגאולה. ולכן כתוב, והימים האלו יהפכו לששון, לשמחה, למענים טובים. איך זה יהפכו? איך יהפכו? כי יש בהם. היות שיש בהם, יכול להפוך לימים לששון, למענים טובים. אנחנו אומרים, יהפכו לששון, לשמחה, למענים טובים. איך זה יהפך? איך זה יקרה? היום רואים בעולם שיש דברים שקורים מן רגע. שינויים גדולים. באיראן, הפצצות, אנחנו עושים כמה משהו, שם מתפוצצת דברים. כל דבר רואים שיש מהפכות גדולות. ואני אומר כל השנים, אני מביא משל מהמזגן. זה מזגן. המזגן הזה שיש כאן, הוא מביא גם קור, גם חום. היום זה מביא קור. עוד מעט זה חורף. זה יביא חום. איך זה יביא חום? איך עושים את זה? רק נוגעים, תזוזה אחת במתק במזגן, מיד נהפך מקור לחום. נקודה אחת, תזוזה אחת. הקדוש ברוך הוא בורא העולם, ברא את המזגנים, ברא את הקור, ברא את החום, ברא ובורא. הוא בורא גם היום את הקור ואת החום. אז בין רגע הוא יכול להפוך את הימים האלו לששון ולשמחה ולמענים. מובן שאנחנו צריכים גם לזרז את הדברים האלו. כל פעולה טובה זה מזרזת. לכן, חידושי תורה שכותבים, בפרט תלמידים מבני מנשה, שיושבים בישיבת הסדר, וכותבים דברי תורה, במיוחד דברי תורה על בית המקדש, בעניין חורבן שיהיה בניין בית המקדש, אין ספק שזה עוזר למהפך הזה שיהיה בקרוב, יהפכו לששון ולשמחה למענים טובים. אני רוצה לברך את כולם, שיהיה הצלחה רבה. דבר הראשון, לאלו שכתבו את התורה, שלומדים את התורה. לכל אלו שנמצאים כאן, שמקשיבים את התורה. לא רק ללמוד, צריך להיות מי שיקשיב. אדם יכול ללמוד, אבל אם אין לו מי שיקשיב, לכן ברכה מיוחדת למקשיבים. התרבו המקשיבים. אני מבין, עכשיו לא יכולים כולם להיכנס, יש לנו בעיות. אבל כולם ודאי נמצאים איתנו ברוח, באווירה. אז נברך את כולם, השם יעזור שכולם יהיו בריאים, בגוף ובנפש, יוכלו לבוא לבית כנסת ויקדישו, יקדשו שם שמיים ברבים, בבית כנסת ובהליכה ברחוב. אחד מגדולי הצדיקים אומר, מי מנע עפר יעקב? מי יכול לספור את הצעדים? מי יכול לספור את הצעדים שדורכים היהודים, הצעדים שדורכים היהודים ברגל כשהולכים לבית כנסת, הולכים לבית מדרש, הולכים לישיבה, איך הם משפיעים למעלה בשמיים? מי מנע עפר יעקב? מי יכול לספור את העפר הזה? אף אחד לא יכול לספור. כמה גדול הדבר הזה. לכן חשוב מאוד ללכת ההליכה לבית כנסת, ההליכה ברחוב, שיכירו שהם קדושים, יהודים טובים, קדושים. אם זה נשים, בצניעות, בלבוש צנוע, אם זה בגברים, עם הציצית, עם הכיפה, עם הקדושה, כך נמשכת הקדושה בכל המקומות, בבית, ברחוב, בכל המקומות, וממשיכים את השפעה לכל המצבים ולכל הזמנים. אז שיהיה לכולם ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם, ונזכה כולנו שהימים האלו יהפכו לששון לשמחה למועדים טובים, לגאולה שלמה למשיח צדקנו. חייב ללכת, אני רוצה להגיד תודה למתרגם, תודה למצלם, תודה לרב, תודה לראש ישיבה, שבתוך הישיבה שלו צומחו וצומחים לומדי תורה האלו בבני מנשה, וימשיכו להגדיל תורה ולהגיבה. תודה רבה לרב העיר הרב ישעיהו הרצל, מקדם בברכה את ראש הישיבה הרב דן סיגליס, ונקבל בברכה לשאת דברים את יושב ראש ועד קהילת בני מנשה בנוף הגליל, האברך החשוב, הרב אבשלום פנקלי. בכבוד. Wait kaya, alam mo ma,
cái tiếng lệ các tang giờ thấy tin hun khen thấy tu ra mình quỳ tu bát thiên thế na các đồ sự lúc tu nên là lòng thu gần xoay tập rất ta cái tiếng chuan chúng mình nói là chuan in cái này à thành quỳ tu này lúc chuan in cái này mấy Israel ram khen thế mi trong phố thiam lâu ở trong lòng cal kan ni lo ma chu bang chuan in tu ti ni lai kara chuan in kan sia tang in yesiba jes der no fa galil te chuan in trong thiam lâu chung chung in kan khen ti ma tang in min en kola tu tiang chuan in pa ni an ma ni kuta pen ngat tak zet ta tu tiang chuan in he tiang din hun hi min throi thleng theya kha tiang he tiang le khabu ke ma ni ku chuak ve nge me an ma ni zara kan nei thi yesiba jes der no fa galil te chunga kan lom tak zet ani tu tiang chuan in ros yesiba ra sagali sunga abik takin long thu kan soi ni pok selang tu tiang chuan in khan le chuan in seve Israel kan thia seve Israel ram kan khen thei na tura hei pato min chua sak tu hodua min nur charchara min zirtir charchara chumi ni ruala chuan in min han ki ura min ki ur zuwa po min tha tham lowin hei pato min chua pui renga tun thlengin tuna po kan huwa kan pu iska kol ni tik lai pon min tran pui turin ake pen renga tu tiang chuan seve organization chunga kan lom tak zet boka tu tiang in kan ke hila ra furiala tik lai pon ana tho na an chung kwa har sat na po kal sanin mimal anga kan buai na te a khotla ang kan buai na te ke hila ang kan buai na te tik lai pon phone na tonga dia nghe ni trong cam tuần sẽ tik lai men kan dong ngai đâu ni tu tiang khopa kan ke hila min ngai tua kan ta na raf kan muat khổ na le kan za na tu tam tak min dia khu tu ania chu tiang khop kan nei raf kan nei hi kan chuang tak zet ta ke ma ni min ti chak tu min chom lom tu sa khuna lama pathian thu lama kan nei hi kan nom tak zet ta ni chu tiang chuanin geranim toranim min hel chak hi te tik lai pon udia yesiba min hel te tik lai pon kan chunga an tha a kan tha na turin na an thok renga tuna ko an ma ni zara modon tha de me thar kan nei do na chu an chunga lom thu kan soi tak zet boka chu tiang chuanin hetaya kan sia nge ni kebrei air wa VC member an ti meng chu kan sia tiam zong in tro ho du lam trong kan sia tiam zong in raf nu re la headline ka bai tik lai pon abik keneset kan namtan a hong renga kan namtan a that yang ber ting ngen wa man ti yang ber in bik keneset a hen ka pomang ting ngen ni wa man ti ang ti ril ru seng re rengin kan tan huna mangania chu tiang khop a min ngai ventu raf nu re la headline min en kol tu chunga kan lom tak zet ani chu tiang chuanin minakhen mendel tra minakhen gendel kevrei hair kan ti pokonga chu tiang chuanin ni po hetaya mocha da ti lama changa kan VC member kan ti meng chumo khatiang chi kha ani boka chu anena kan lom tak zet ta area lama anin ma lo la chu tiang chuanin rafis khaka kan soi mai thei longa kan overe an ma marzia thì có tốt pa mình thì chuộc thei tu rất là thuộc tu berania atak tak kan thuộc tu he mi ma mar chung chang atak tak chuanin chu ania chu chunga kan lom tak zet ani thì kha kan soi masadua chuanin ke ma marzia bi ka hian ti sabia chung chang ania ka chuanin ti sabia chu kan thia chung tamu sa changa kar thumna alo thingdona chu tiang chuanin ti sabia ma hianin kan pu te ne na thil thalo tak tak ti meila he mi alo thlen chan panga oma chung te chu nge Israel ram in thatu te na ram a thalo zonga an soiwa nga Israel fa te nge ni chan lowa an tra an ti beng tumo kan varlat heng pon lo lain do an la in do po la ni lowa mel ma te nan na rom be po ni lowa enga ma ba kan an tra ringo ta ni chu tiang chuanin kha tiang chan lowa an tra na bang han lo pa ba ten chon da in kha te zer hengin tra na ni ya ka siam sa to chu ang chu atia he mi da chu ti samia kan ti san hinia chu mi sana chuanin temple pakhan le panina chiat tu thu chiat na a thlen tu
chuanin lalpa pathian chuanin ruam hanna siama chutiang chuanin temple patina lo patina le pakhatna lo chepoka chutiangin beitar khua ro rabi bar pokwa te hoina nge ni rom ne na rom lakha an hel na thi pato kan chuwa ve na an inful na khua beitar khua khoro pui de me kholian lu tuk mo khatiang nga mi ro pui tak tak te rabilian tak tak te ani khua na kha rom si pai te nan pati chiat na khami ni an tha chimi na kun kha ni poka chumi chuania palina chun apanga na chuaning kan thia Jerusalem nge ni tua zo le ni tia chutiang chuanin heng har sat na le lung ngai na sheomna tisabia fa kan chong hei ni ro ro po tun thengin zo nei te nan siang thabing kan la me ni chungo eng fa nge kan ti chuanin temple pahin le pakhat na le pahin na kan la nei wa chong hei dang te po hi temple pakhat na chia zo temple pahin na inkara kha chon chong hei dang te po hi tun lai changa nak tu kai thing angani amaro chu temple patina đầu tiên khanin an cancel ta temple alo chiat le khan khang chong hei dang ho kha chu an la ol sam ta ni pa ngai chau khan pi ta sai reng hei lo ni ma se ti sa bia chu kan chiat angin zol nei ten put ni chong hei ni tura an lo ruwa manang chen kun thengin temple kan la nei lo fangi kan heya ku tiang chuanin halakha tam ta ko ma dam le dun tam tak oma sipur tam tak ane ngai thang mom tak tak ane nga amaro chu achung thu hi chu achunga kan chiaka kan sia in la chiaranga kan la chiaranga in tinin kan dong thei do na kan dong nga don thua tu bona don thua thea chan chu enge ni kan print tama chu wang chuanin thap hang loilang runa chuanin kan soi cheu lo nga chu tiang chuanin ti sabia kan lo thlen huna tiang nge ti sabia fa chon kai siam thatang eng te nge ni lalpa pathian te kan de leang ti ha kan pu tina atu mania chu wang chuanin unau te in chiat thian to ma in ngai to na kan sia temple pakhat na chiat chante pati na chiat chante ku tiang chuanin kan chok ngai na chu a tha zonga lo in her so theina tu chuanin lalpa pathian he na kan chok ngai te ani dan turanga tho thein tu chuanin unau te kai kuang huwa unau te kai mangaya mi pa khat le pakhat te kai in chiat thian to na mi an that na lai te kai mu sak to na mi an tin to na lai te kai i sak ton khanin kan chok hei chan kan lo ti lo thing a zol nei te nan lo ziangin kan lungai ni chu kan lom na nia lo theng ngai se kan unau o du lama pem hak tel ve ngoi te an lo thlen thei na tu te in kan chok hei ni te chu lalpa pathian ni la thazong in kan tong trai na te win her success ti kha ra kai ra pen tak tak te za na in khang kha kamamar atlang wi ania chung thu tam tak kan non soi man do khang kha non soi ti to wi sela ti kha wi jong jong te tai kal kom jong jong te no fa ga lil vat chuan in chunga lom thu kan soi tak je kan ni ti kha kan soi tel ko ko ni chu תודה רבה לאבשלום רנטה, יושב ראש ועד הקהילה של בני מנשה בנוף הגליל, ואברך חשוב בישיבה. נקבל בברכה את ראש הישיבה הרב דני סיגליס, ישיבה שהקהילה של תלמידי הישיבה מקהילת בני מנשה לומדים כבר כמה וכמה שנים בישיבה וגדלים בתורה, וראש הישיבה בכבוד. אני מאוד מאוד שמח. יש משהו מיוחד הערב. הרבה ערבים, אני נמצא יחד איתכם, והפעם יש משהו מיוחד. הפעם אני לא מבין כלום. פחד פנים פתאום זה רק מה שאני יודע, לא מבין כלום חוץ מזה. עכשיו אני מרגיש מה אתם מרגישים כל כך הרבה שנים. ועכשיו אני יודע כמה אתם מתאמצים כדי ללמוד תורה וכדי ללמוד עברית. אז כמה שאני אוהב אתכם, אני אוהב אתכם עוד יותר. אני אגיד רק משפט אחד קצר. ברשות הרב אוריאל שלומי, רב הקהילה שכל כך משקיע בכם, וברשות הרב יצחק כוכב שהוא הרב של הכיתה שלומדת בישיבה. אני רואה את התלמידים של הישיבה, כמה הם אוהבים תורה, כמה הם אוהבים את עם ישראל, כמה הם אוהבים את ארץ ישראל. ואני אומר תודה רבה על הזכות שכאלה תלמידים צדיקים נמצאים בישיבה שלנו. ואני מאחל לכל הקהילה שבזכות שאתם קיימתם לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר הרקע, שתתקיים בכם ברכת אברהם, ויהיה לכם ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם,
ושבזכותכם נזכה לבניין בית המקדש במהרה בימינו. אמן. ערב טוב וקו. נם פangami lo siu tu tele tilai muna om song song te de he kan rat te tilai min koi pui tu le min nge kan program min lo ngai tu sak tu song song te chung ma sai lo tu kan soya chuanin ami ma lang zong a lom tu soi don chuanin soi se na ni don lo chu bang chon kama kan chairman ina soi kha kan ring mai nga tuna kan til kan bo sai ve tuna kan nge khovera tan timeta le khabu dia mi zo tong chon an chal tham em ani sira mar chu kan mi zo tong te donga ho sak tok lo wangin english one book le tan timeta le khabu te ni le mai mi zo tong chon amoi emen tham nem lawa ta chonin kan bo sai ve no ni ya nge duangin a pui sui na chang tung tok lawang ti kan ring sa chan chu mi kan cái mà đi làm bằng căn hun mà sao làm bằng thế mò tụi nu thế bọn người ta sẽ xuống nu cái tiếng giặc để cái tiếng làm bằng bị thiếm lệ cái xuống nu này trả thế cái này về làm đâu bằng in cái mà đi của ta đã nó sử dụng bọc nền khan in luồng in căn của say cuối suy tóc thấy là cái mà này thiếm na sản tóc lộc bọc nền thật văn pháp tóc thế thì mang riêng anh tụi thu ba căn trôi nó sản ta sẽ cái mà nó cái gì chuanin tebet ni som chung chang ani ta ta pui bok thokin soi don tai la tebet ni som chu kan sia cheu angin nu khane charana temple awal be chung chang kha khateng kha karon je ka tumi awanga chian nara thak tak teng te nge kan ke mani kan hun tiang lim ber atu chiat ta chung chang te kha ani ta nge ta hianin tebet kha ina nge te kan te ke mani chuanin thamal som lo ang zong te pon an soi tai la amo lawanga ta chuanin Ezra software kan ti tha te nia ti chuanin temple look sia tha te nia temple kwal be tha katina ta chuanin griglan talmaina nge kan torami kiam te mi som sari lai mai khung kho ma khatian mani grip tonga ale nin tir khatiang sa te khani alo ni ko ka chu thil chu van doi kha ke mem ta nge tora ti borban na ni in namdang ina an du danin tora khatianga an mani tham tonga tora chu nge kan sia che wan ke mani tan liu liu ne namdang te ta na ni ve la ba anu chu khatia le le nan ni ta ka chon tong tang ta khan le lin sawa ti khanin tora hu nam kha ti borbanin om theina kha chance ka sang ta om reng ta chu poyem ta chuanin han kai to ta la temple wal be lai chung le ti lai chin na rap thak thing te tam ta om ta soi sen lo le zia vek sen lo tam ta om na chung ji nga chuanin jem ron soi chu tai la khami temple wal be an ni chung kha kum khat le chan ve lai me kha o ta khang chung kha in dau na kha ni khat chung le kha ni lem lo wa zumi ni bang chonin hun kha la em tam mi pui te kha ril tramin ei tur nei lawa ma kha tenga mang anga manifa te sa tangial bo ei alo ngai kho kun te kha alo thenga ni oma thang te kha avan doi thakin ente kan tiang a hriom em ta han soi ringa po har sa ni chu ril ruin han hai to ta la manifa te sai fa pa te in dong na ron kala an mani in mel ma te dawa kha tianga nge chaknan nei thina turin ei le in tu ka bua sai ngai box sia chuta an fa te ron wan lo ei turin an fa te dak ten lo tar me ta tro la omani chuwa ra thak em ta fa pa te ka in do na kha tianga ron chola le an ei tur ron zong kha ron kal thanin aron ho khanin ei tu khan nu da khan lo bua sai a chuta an ei char chara to pan nau ku zung tang nge kha tiang ka kan mu khanin nge si ong ti le khami sok khanin an mani te khan ki phai ti te khan ya ta khan se ong na tam tam me thenga ta chuanin khami wal be chung khanin nge mi chak tak mai kun chunga khanin lo tang ve kha alo om ta the top lo so ve chung jinga chuan avika ben gaftari ti kha lo thur bring tai la ni kha khami kul chunga khan ding khanin thei top khanin lo pe le via mel ma te na
aron vom enge khami alung lian tak tak mai aron vom nang chi te kha uti enge put khana lo donga lo vom le chin ta tiang khanin te to lo so ve aron vom tam deu pe chonin e akut mai ni lo na ke te kha kha tiang mang khanin enge lo tho le thina me ro chu Israel fa te khang hun lai khanin enge pathian le ti sa zo ringa chonin mel ma te be le tan te na changmo thei ni lo pathian thu tora lam pang te lo chon amri chu khang hun lai khanin enge an ma ni kan ro kan bare saketi na ni lawin ke ma ni enge zir thei ong zo ka chuanin ta khanin an ma ni khanin te top so be ma se an so na te khanin enge a lo tin zo e ma bang khanin pui thei lo khan kan ti don nge ni ta khanin lo thei lawin to pa chuanin ten pul kha tu che tha lo ngai ta a chuanin chu ta rang kan hu thei ta ka chu Israel fa te pathian fa te ni mai la ke ma ni ya kan enge kan bộ chiên nó tem nó cái số nó tem khan thì tổng phong chiên nó hiện chuanin thì ta kan lâu thấy là ba mang ngày na vàng hốc ra kan tora mang ngày na vàng hốc ra cái luta kan số kha lâu ngay khi na chủ tiêu chu nghe buổi nãy em kan ti chuanin tụn thanh in kan hà lên em mấy lên mi tin mấy na thì nghe rồi thế năng kan ti Messi rồi kal hun tur te khát tiếng te kha thì nghe tem pul te sakar rồi nia khát tiếng á rồi ni nghe kiếm mấy kha aron thật sầu hun kha angai sia khát ti là kha temple kan be kan la nei sira wa chu bang chuanin khatil kha kilung mai thak ta kan ya ke mani nu pa tu thak te poi nei zana te poi ta se rim per na te po kha temple tuk se chung chang kha so chin nge khati sia tiam chin kan ya khami chin sia nan kan no te an rak kia chuanin nge kan jim na kha tuang jing thei tak tak lawa engong hun thim om te po theng mai la ta chuanin kan sia tu ra le ke mani kanin chana mitin kan tilunga ria kata na tha chuanin ke manin pathian lama kira thei to ba kan suwa khovel thil a emo khoya po tani la pathian une na thil re be ma kal kop lo chuanin enge to chin na tak tak hi enge a sen thei lawani ti kha ke manin kan sia ta ke manin enge chuwa siama pathian lama thei to ba kira pathian lama thei to ba kira the pato ba ke mani ringot lawa kan sian te mo kan se velami te mo tu te poi ta se kanin tan pui to na kanin mangai tlan to na chu thil chu pathian du zong a lo ni a kan ha del em mai temple chu sak le thoi ni theina pathian in man mi lo som theu se darba קלומי יעקב, ארגון שווה ישראל, כפי שאתם יודעים, שם לעצמו מטרה להביא את כל בני מנשה מהודו לארץ ישראל. הוא פועל שנים ארוכות במסירות גדולה, ובמיוחד הקהילה הזאת הוא משקיע הרבה, גם לפני העלייה וגם לאחר העלייה. נמצא איתנו פה נציג הארגון, יצחק קולני, בבקשה. ערב טוב. ברשות הרב דני וברשות הרב קוריאט וברשות הרב יצחק וכל הקהילה הקדושה. אני מתחיל לדבר כמה מילים בעברית כדי שנוכל להבין. אני רוצה להגיד בשם יושב ראש הספר ישראל מיכאל פרונט וגם בשם הרב אבו קשיש. הוא הרב של הרבנות של הספר ישראל, ובשם צבי חלטר שהוא המנהל של כל בני מנשה בארגון ספר ישראל. כל הכבוד באמת האברכים שלנו. חלמנו המון שנים שנזכה עוד תלמידים צדיקים עם ענווה ועם דרך ארץ. יש המון דברים עליהם, דברים טובים. זה באמת, כל זה אם לא היה הרב דני והרב אוריאל, לא היינו מגיעים למצב הזה. אנחנו נזכה עוד תלמידים צדיקים, וגם זאת ההזדמנות להגיד את התשתית שהם בנו לנו, והשורש הזה שהם נותנים גם. זה בעצם המודל של כמעט היום לכל הקהילה. אני הגעתי לארץ בגיל 17, 18, ואני גר בקריית ארבע. שם אנחנו נגדתים מאוד מאוד יפה, גם את המקום, קריית ארבע, גם התנחלות, המקום קדוש, מקום שאברהם אבינו וכל האבות והאימהות שברו שם, אנחנו זכינו לגור שם. ולא פחות חשוב לגור בנוף הגליל, בנצרת עילית. זה המקום הזה באמת, אנחנו ציונים, אנחנו נלחמים, אנחנו רוצים את האידיאולוגיה שלנו בעצם
בעצם לאהוב את ארץ ישראל עם תורת ארץ ישראל. בעצם גם להגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה, דווקא אנשים אלה מטפלים בנו. זה זכות מאוד מאוד גדולה. ואני רוצה להגיד לרב שנזכה עוד מצוות ואנחנו נזכה עוד בעזרת השם בעלייה בזמן הקרוב. אני גם רוצה להגיד תודה למיכאל פרונט שעשה מצווה מאוד מאוד גדולה. בזכותו גם אני זכיתי לעשות כל כך הרבה מצוות, ובזכותו בעצם אני זכיתי גם לטפל את האנשים. גם בזכותו, גם בזכות ארגון סברי ישראל, בעצם הגענו כאן לארץ ישראל. גם זאת ההזדמנות להגיד תודה למיכאל שעשה את העבודה הקודש הזה, השם ייתן לו כוח וגם יצליח ויעשה עוד עלייה, וגם אנחנו בני מנשה נלמד ונתחזק ונתקדם לתורה ויהדות. עוד דבר שאני רוצה להגיד, המתנה שאתם נותנים לי בלי סוף, זה הישיבה שבעצם עושה לנו את הזכות הגדולה הזו. תמשיכו כך, תבינו, תטפלו בנו, ככה אנחנו גם נזכה לא רק בעולם הזה וגם בעולם הבא. טוב, מזאת שוגן נהיה תויתי כנושא, תקבל בברכה את יצחק, תעביר לנו שיעור על צום י"ז בתמוז שאנחנו נתחיל בו מחר. ערב טוב, ברשות ראש הישיבה והרב אוריאל והרב יצחק והמונח. Gazi hi kadung kampon jong lawa di lingkungan berkamu sanya kacang futau punya masa kan guna program dia na han list ver han tlang da na vel ni dia lawin me itu kai tel gun tai tena lu itu alut han tila nak tuk jing ta choi me tu kai da tro cho nên nak tuk jing apo kan chok hai tu ni choi ka soi du chu tamu sun chang he tem te ki ka soi bak do lawa san chu re du do mi dang ka tu ma soi tu pa kun lai no do naคุณข้าเจ็บอย่างไรก็ที่ต่างกับบุรีนกกระติดมันบักหรือว่าจนมาเสียตมุสถ่ายเจ็บก็สวยเฟียมาเสียก็สวยเฟียบักจนบุเห็นก็เสียกันละจนนี้จะมีจุนหลงเชียร์จุนจงว่าเชียร์จุนจงพันธุ์ทุกคนจุนจำโดนเนี่ยไม่ปิดไปโดนเราเป็นเชียร์ติดโดนจุนมั้งอะไรมันจางคุณนี่เจ็บขาเราหนึ่งพวกอาชากันเดียวจนนี้ตมุสถ่ายอีวิทอันนี้เราคนจุนตมุสถ่ายบาบูลนัสสัลตานลายอันมิเลนปัจเจียนเบียดนันยิ่งปักขับอันนี้จนให้ทำมาส้มเรารู้ตัวกันเนี่ยจนจุมีนี่บางจนนี่ตมุสอายันทิ้งปังอาอารมณ์ทิ้งอะไรก็ทิ้งเชียงนั่นจริงอ่ะอัตปัจจัยจนตัวราคามุเชียร์ข้านี่น่าหวังเกิดแต่จนนี่อารมณ์เกิดหัวนี่กินถ้วยนั่นก็พวกข้าอัตโตตามาเสียให้มีกลุ่มรัฐแค่นั้นนี่เราตีข้ากันเชียร์ต่างไงเนี่ยจนเสียคุณน่ะพวกมั่วให้มีทิ้งแค่ช่างช่างกลุ่มมาเลี้ยงเลี้ยงนี่จนนี่ก็ทิ้งแค่อันนี้เชียร์ต่างอ่ะมาเสียกลุ่มไม่หมดตีข้ากันดูว่าก็เสียกันเราเสียไม่ได้ค่ะกันเราเชียร์เทียมเราปั่นเลี้ยงหมดตัวก็สวยหลังสวยนี่ตาเสียจนจุมีจนนี่ตาอันที่อัปปะนี่ละจนจุอินโทยนะนี่อินโทยโปรบันพมิตติข้าโตอัตโตปนิจุโมจนละปฐุมนะจนนี่ให้มีอิเชียร์ฟาเตนจีน่าเยอะก็สวยตกลูอันหัวละอาจจะตาก็อิเชียร์กุลบังหัวอันหัวคัดอักกุลบังแค่เดียกุลชุ่มลูนะตัวละกุลบังตักกิเชียนนั่นนี่จุอันวัดชุบปกตาลุดลังเตตาแต่ข้านี่ก็มีฝังข้านี่เดี๋ยวจะวันนั้นสวยก็ข้านี่การทุ่มชุ่มอ่ะข้านี่เบย์เบย์มีดาสมนักพันรีเจ้านี่จนเป็นนักทางการบ่จนapa lihat jonin torak hal, terus pos masukkan hal dah apakah arah kah, janji dam tekan ya masih kasih yang lewat kata itu. Jonin apa mana jonin dan pulsing rim tu kah patian jenak bilang patian buat dia, lawan itu andin lalu loh ini namanya. Jonin pakat kamu fu ilkut Yosef, ilkut memulai perket sering nama, kami klaim konsiat lah. Jonin kalau pakat kasihan untuk sentimnya Israel paten sebong, nak boleh nampiat di kasihan klaim kalau orang ini cuma jonin masih pakat kalau saya lucu, kan masih kakak itu lah. Tuna kita koridor doa insya Allah, angkit koridor kan tu di kota dong kalau itu pokok, jonin saya tu dong pokok, jonin Israel pada ka sebong nawan biang na san pakat mau sia le mau sia kan pu mau sia le patien biang na pakat ka
aron zik nga to te ka si bu chu ngai chia chun som nan in chia chun som chak nan i pathian khanin mok sia khat ka to ra sil lai ka zuk su to ro i nam ten i an ti so ta tu atita zona om chu i nam te atita pathian kan kat nam te ti lo mo i nam te ati chu choin i nam te han ti kha tlem ka sil fia nga abu om ta ka ti ka in chia nga in chia nom na ti chu thu na tan ka ron sui la i nam te an ti bi na chan ka area fra kan ti mai kha tho ka area fra kan ti choin pathian in no sia chu bi sel fa ta chu phoi so tu ti ati ya thu be ya chon no sia chu nei na sang tak zong ni sang be ma am chu po ju da ron to ko ram ti ta ma sia ju da la wa choin bila ko ton ka ba ju da bi ani ta choin bilang tu sui da la asa se me me choin ani ta anh mốc xia kan pathian rong lo kan a phoi chuak ve ni chu a phalna be phoi chuak ve ta chonin khatian mok xia ko aron chuk ka ka ngaron chuk khar awan kha ere fra ko kha an phun noi ta a chu chuat milem pathian an beta a ai milem pathian biak na bul tung tu jan ni chu ti chon eng vai ngai milem pathian ko chun biak the ti ko chu ta hen ka sia ka ngani chu mo eng tin ne milem pathian ka ju ta fa te i pathian ina akai phoi je he ta ta ka ron so jong jong a eng kim chu tiam te kha eng tin nge i se bong lo kan biak mi thei ki dan to ka sia ka nga chuan ti chu này là tôi cả sớm còn chán nhé thì cả lống phẩm mẹ tiền cái thằng diệt chuột đấy cắn xía đó cắn xía tiền đi diệt chuột nhau lúc tụi mình cứ xía tiền tụi nhá thì mà xía tiền tối thằng tết cắn diệt chuột cả lống mà cái mà có cho là tụt cho cả lần nhá cho cái phải là cho cắn cho hay tụi đó thì cắn pi để u tân lâu ăn lâu tỷ suất tổ đấy cái mà đi là thì cái mà đi tỷ suất bộ này thì cho nên cái mà đi tỷ suất bộ phát hiện là chủ và xía mà thì ta sẽ cần liệt kan liệt tu khani tu na po rabi zong in rabi do pon zentel te pon e kovel to hai to te kovel mesia un tal dong to ti chu kan sa ka chu bang chon te to kan chua nga ma ni in la te to sa te kan sia ka nga chu le hala khap pakat to te e nak tu ko tang yen askara ji ho chon music ngai ka te in le te hi an ti lim na lam pang in ti bak to la ba ma se ki mani se fa bi chon in a ni ka ta tang chon kan cham chin ti kama kami buat deh kak kalau saya bilang gitu, besok sudah apa kalau mau kita. תודה רבה ליצחק אלומה, מקבל בברכה את רב הקהילה, הרב אוריאל שלומי, שמשקיע בקהילה שנים רבות, בכבוד. ברשות ראש הישיבה, תודה לדעתה שהיה כאן, הרב אוריאל, נציג שרי ישראל, הבחורים, האברכים, הרב אבשלום, ברוך השם, אנחנו זוכים כל פעם מחדש לייצר דבר כזה, בזכות הרב יצחק, שבתקופה האחרונה ממש דוחף מכנס לכנס, מאספה לאספה, ואין תענוג יותר גדול מאשר להיות באספה של תורה, במיוחד בערב כל כך חשוב ומרומם, שבו בעצם אפשר לומר התחיל העניין של החורבן של בית המקדש, שהתחיל דווקא על שנאת חינם, ואנחנו דווקא מתאגדים בלימוד תורה ובאהבת תורה, באחדות, כדי לתקן את אותו עניין. אני רוצה לשאול שאלה, שאל אותה הרב גלינסקי. שאלה שתיתן לנו מוסר בעזרת השם לצום י"ז בתמוז, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יבטל אותו עוד היום, שנזכה לראות בבניין בית המקדש, בביאת משיח צדקנו. ובעזרת השם היא גם תיתן לנו מוסר לכל השנה. שואל הרב, אם חס וחלילה יש אדם מבוגר חולה ולא עלינו, כבר הנשימה שלו לא טובה, כבר קושי בנשימה, מזמינים אמבולנס, לוקחים אותו לבית החולים, הוא שוכב במשך כחודש על מיטת חוליו, ולאחר כחודש מחזיר את נשמתו לבוראו. מתי יציינו את הפטירה של אותו אדם? האם יעשו פעמיים אבלות, מהיום שהגיע האמבולנס כשהאי נשימה התחילו, וגם ביום הפטירה, או שעושים רק את יום הפטירה, זה יום הקבורה, היום שבו יחזיר את הנשמה לבורא עולם. למה אנחנו שואלים את השאלה הזאת? כי בעצם זו השאלה על י"ז בתמוז. מה קרה בי"ז בתמוז?
סך הכל בוטל התמיד, סך הכל שרפו את התורה, סך הכל, לא מת אף בן אדם. אז על מה אנחנו עושים אבלות? על מה אנחנו צריכים לצום את הצום הכי ארוך, היום הכי ארוך? מספיק לצום את תשעה באב, שבו באמת נשרף בית המקדש. והסיפור על יהודי כפרי שהיה חי באחד הכפרים, שם היו בונים את הבתים מעץ. אותו יהודי, ברוך השם, נולדו ילדים, המשפחה גדלה, רוצה להרחיב את הבית, חסך 10,000 שקל וניגש לסוחר עצים. אמר לו, תראה, זו התוכנית האדריכלית, בנה לי אדריכל, אני רוצה בבקשה עצים לכל הבית. הביא לו את התוכנית, הוא מחשב כמה עצים צריך, איזה גדלים, איזה זה, אומר לו, זה יעלה לך 30,000 שקל רק העצים. אומר לו, תראה, אני נורא מצטער, אבל יש לי רק 10,000. אלי אמר לו, תשמע, ב10,000 אתה תוכל לבנות רק את המטבח ואת הסלון, אבל אין מספיק לכל החדרים. טוב, מה אני אעשה? עכשיו רוצה לשוב על עקבותיו, ואז קורא לו הסוחר עצים ואומר לו, בוא, יש לי איזה משהו בשבילך. לא, אתה רואה שם, יש לי איזה מחסן, יש שם עצים, אני מוכן לתת לך את כל העצים שיש במחסן הזה ב10,000 שקל. אבל תדע לך, מצד אחד זה טוב, כי כל העצים האלה יספיקו לי יותר ממה שאתה צריך. מצד שני, יש בעצים האלה קצת תולעי. אז תיקח את זה בחשבון. שומע את זה הבן אדם, אומר, הוא פותח את המחסן, רואה מחסן מלא עצים, אומר 10,000 שקל, אני הולך לעשות עכשיו את עסקת חיי. עסקה כל כך טובה, משלם את הכסף ולוקח את כל העצים. בונים את הבית, ברוך השם, עומד על תילו, עושים חנוכת בית, הכל מצוין. מגיע החורף, מגיע הגשם הראשון, ויש קצת רוחות, מצטבר שלג למעלה, והאישה שומעת כל מיני חריקות רעשים מהקירות, היא באה לבעל ואומרת לו, תקשיב, הקירות מדברים. הם מדברים, אני שומעת אותם מצפצפים, עושים כל מיני קולות. אומר לה, תשמעי, לא יכול להיות. הוא בא, שומע, באמת, קירות מדברים, יש תזוזות, אומר לה, אל תדאגי, יהיה בסדר. מה זה אל תדאגי? עובר יום-יומיים, רואים הקירות ממשיכים לדבר, יש רעשים. אומר לה, אנחנו נקרא לסוחר עצים. והגיע הסוחר עצים והאדריכל עושים איזה כינוס, והוא שואל אותם, נו, מה אתם אומרים? אומרים לו, תקשיב, אתה חייב לשים תומכים בקורות של הבית, אם לא תשים תומכים, הבית יקרוס. לא? שואל אותו, כמה יעלה לי התומכים האלה? התומכים האלה, תומכים זה עוד קורות, עוד קרשים חזקים באמצע הבית. אומר לו, כמה זה יעלה? אני אומר לו, זה יעלה לך עוד 5,000 שקל לתומכים האלה, והבית בעזרת השם יעבור את החורף בשלום. טוב, אומר לו, מה, כל כך הרבה כסף? רק עכשיו הוצאתי 10,000 שקל. אין לי עכשיו כסף, בעזרת השם אני אבוא אליך. אשתו שואלת אותו, נו, מה אמר הסוחר עצים? אמר לה, אל תדאגי, כלב נובח אינו נושך, הקולות האלה זה כלום, יהיה בסדר. אז נעבור את החורף. טוב, עוברים עוד 3-4 ימים, הקולות מתחזקים, והאישה כבר מתחילה, איך אומרים, אני לא רוצה להיות פה. בבוקר, יום אחד הוא יוצא, היה גשם מאוד חזק, הרבה שלג גם מצטבר למעלה, הוא יוצא מהדלת, פותח את הדלת וכל הבית קורס, הוא מצליח להינצל, קצת נפצע, שריטות קלות, אבל אשתו ושני הילדים, לצערנו, מתים בתוך הבית. באים בשבעה, הסוחר עצים, אומרים לו, מה, אבל אמרנו לך לשים קורות, למה לא שמת? בגלל הקמצנות של הכסף, איבדת עכשיו את כל המשפחה שלך. ככה באים הנביאים ואומרים לנו על י"ז בתמוז. הנביאים באים וצועקים לעם ישראל, תחזרו בתשובה, בית המקדש יחרב. אתם חייבים לחזור בתשובה, תסירו את השנאת חינם, תסירו את העבודה זרה. ועם ישראל, גם אחרי שנפרצת החומה, גם אחרי שמתבטלת, תמיד אומרים, לא, אל תדאגו, היכל השם, היכל השם, הכל יהיה בסדר, בית המקדש לא יחרב. בסוף אנחנו רואים שבית המקדש נחרב, והכל מתחיל מזה שנפרצה החומה ולא התעוררו. כאשר כבר באו הנביאים ואמרו להם, תחזרו בתשובה, הנה כבר נפרצה החומה, הצעד הראשון נעשה, תחזרו בתשובה, הם לא חוזרים.
כמו אותו אדם שראה, שמע כבר את הקולות של הבית הולך לקרוס, ולא שיפץ ולא תיקן. מה אנחנו צריכים ללמוד מפה? א', שיש מטרה לעצם י"ז בתמוז, של להתעורר גם כאשר מזהירים אותנו הנביאים. ודבר נוסף, זה לכל השנה. אנחנו במהלך כל השנה באים הרבנים ואומרים לנו, במצווה הזאת צריך להתחזק, פה צריך להקפיד על מסכות, להקפיד על המרחקים, להקפיד על צניעות, להקפיד על שבת, להקפיד על תפילה. ואנחנו צריכים לדעת שבזכות הדברים הקטנים האלו עומדת כל התורה של עם ישראל. לא עכשיו זה שאדם כל היום מקדיש את הזמן רק ללימוד תורה, או מקדיש את כל כולו רק לתפילה, או מקדיש את כולו לשבת. יש משמעות לכל פרט ופרט קטן. אם אדם חס וחלילה פוגע בחברו ומדבר לשון הרע וכן הלאה, הדברים הקטנים האלה זה מה שחס וחלילה מרחיק אותנו מבורא עולם וחס וחלילה מוריד אותנו. בעזרת השם שנזכה מתוך הערב הזה להתחזק ולהתרומם ולהתקרב לריבונו של עולם, להתעורר מהדברים הקטנים, ובעזרת השם לשמוע לכל הנביאים, והקדוש ברוך הוא יבנה את בית מקדשנו במהרה, אמן כן יהי רצון. קלומי הרב אוריאל שלומי, מאיר ויוסף ישבו וכתבו ביחד מאמר על צום גדליה. לקבל בברכה את האברך החשוב מאיר פלטואל, שייתן לנו שיעור קצר על צום גדליה. טוב, ברשות הרב, ברשות הרב אוריאל, גם ברשות הרב יצחק כוכב. אני רוצה להגיד כאילו על המאמר שלי קצת במצוות. זנina hay hun ro quý đeo mấy cắn tông à cái mà đi bậc thiên không ai na ra là Israel có rồng theng á Israel có rồng theng alol pa bậc thiên thì mình xuôi luôn ta aram cắn lon sâu cắn lon thế à hết tiếng nga đâm lệ Israel là tất cả cắn ôm thế vàng để mình xuôi theng tu alol pa bậc thiên chung ạ chuan mà sai lòng thu cắn sấy mà sai ni sela chuan trên anh sấy tông khanin cái lấy Joseph trong tuให้มีเลยขบวนยันนินท่าเลี้ยงกันหันโถไปกันโถเวทีอ่ะจู่กันทิลเสียเกมานี่เสียที่จงเกดิเลียจุงจางนิตาจงเกดิเลียจู่กันเชื่อตรงกันเกดิเลียขีดสมานิตีนิตาเอ็งฟังให้จู่กันให้กันที่ส่วนนี้กันเชื่อตรงกันเต็มกุลปนินะหุ่นลายกานินเกดิเลียเนบุกันเนซรันเชื่อรัมรอนรูนินเต็มกุลรองติเชตาเต็มกุลปกันนะหุ่นลายกันส่วนมีสองข้าคุยช่วงเลี้ยงเราเนี่ยนี่ข้านี่มีจักเราเลยตั้งจักเราเลยมีไงคุยคลับเราว่าไงเราเขาข้าอันเฉียดตาจู่เขาเอ็นก็ตัวจวนนี่อันเขาตัวป้าตัวข้านี่กิดาเรียเป็นนักกิจกรรมกันติข้ารวดตาจวนพมีรวดรวดนุข้านี่อิสมาเอลกันติอิสมาเอลเป็นนัตตาเนี่ยกันติข้าอาจุดปุยทวนเนี่ยส่วนนี้อันนี้ขานินเฮลายะมัวอับดัลเนี่ยนะอินทรูอัลคานบาลิสมัวอับดัลเนี่ยนะอินทรูอัลคานินเพียรุอินอันทัดตีกันเชตาส่วนคำยัดทีน่าวังขานินเฮวันนี้ขังยันินจงเห็นนะฮีกันมังอันนี้ตีนิตาอันนี้ส่วนนี้งัดติงวันนี้แค่มาจงเห็นกันจงเห็นในกันละชุนจงตีนโซน่าอินโซตายละรำพังส่วนนี้เตียนชิฟินะอารมณ์เปียรำพังมินาสวยอาสวยดานะจนแห้งจงให้นี่เตียนเงี้ยกันติดตัวเลยงังเงี้ยกันเกี่ยมานี่ยันหินลุ่งไงตัวนักกันปูตังตีนโซน่าอารมณ์โซน่าพวกพี่น้องเองเราตากันไงตัวช่วยเงี้ยกันติดส่วนนี้เกี่ยมานี่ส่วนนะกันส่วนนั่นแหละกันฉัดเรานะเตะกันปีเลยพูดแต่นะอันส่วนนะวางเชียนนะตั้มตะกันเราตนอันเราต่ออันเราตนต่อเขาข้างกันไงตัวโชคตัวนี้จุมีบ้ากะส่วนนี้ข้างอันส่วนนะสงสัยกันส่วนนั่งกินกันง่ายกันส่วนนั่งกินกันป้อมตัวนี้ตีนี่ตีนสิเฟียนารมเปตาจะช่วยเงี้ยอมเสียกันที่ส่วนนี้จู่กันส่วนนั่นแหละกันปีเลยพูดแต่ส่วนนะวางส่วนนี้วันนี้กันแค่นี้วันนี้ยันนี่โจกันลังยันนี่ตีข้านี่อาจารย์จู่ก็ยังนี่เฟลตัวนี้ละยังมานี่ยันนี่ทิ้งชาดินปะเทียนดูโซนินนุ่งตัวนี้ลังส่วนนี้เท่งส่วนนี้ได้กันชุ่มจมูกง่ายตัวนี้ส่วนนี้จะก็เรียกจนเห็นติ้งเงี้ยสวยกันที่ส่วนนี้จงทัศรีนะทัศนะจงให้จงเตะปะเทียนดูโซกันอมุนาส่วนนี้ริมนั่นนี่ลมนั่นนี่อิมลำพังทีน่ะสวยลมอันนี้จอยโซนเลยแต่ทุกส่วนแต่โซนเลยแต่ที่ที่จงอันทุกส่วนจงตัวเท่งดิแม่กันนี่ไว้นี่อ่ะพอยันนี่เท่งดิมาเสอาจารย์เฟซเจ้านี่ละเท่งดิกันเชียดดูส่วนที่รอ
chú vào cho nên hem cắn cho về đi tới với nhà con hay là tụ gặp bộ cắn chuyện tổng phan giống tấm mút cắn măng đô là lòng chú lúc này nó đi chú lệ cho nên cam thì có thùng nung lốc cả thì sắp bia lúc này nó đi temple thì trên nó đi chú cắn măng lệ đô là lòng khang giống giống tới với nhà cho nên tìm nó là chăn đầu xí gì đây cắn hàng ngày của cho nên cắn phèn lâu gì cắn chặt lâu gì cả làm chiang thế em mà đi chú vào cho nên hem mi ai hiện cắn rau thếนั้นsợi phô tổng phan chú vào cắn xiêm ngay thì ta cho nên cumi turatan chuan ke ni helaya lui to le helaya pem kan ti to nge helaya avun ngo ho hi kan soi phak soi talo tai la kan nam hi ngai to chiang tai la mani in riat chiang hi angai ni tin kan khamin te chuan an soi ta nge mani in riat chiang chu kan ti chuan tunge kan ni nang tunge ni ti kha han ti la tunge kan ni ma ke ma kan ni ti ni mai the ma se tunge in ni a tunge nang ma in ni na tak kan ti chuan nang chu juda ini khovel mi tiang ini velo nang chuanin dan tu khusak dan tu kal dan khung lalpa pathian na apek dan apek cha khamin nei tu te kai nang chu khovel mi ni ini thelo khovel mi anga ikalapiang chuanin ikalapiang khanin lalpa pathian du lo zong lalpa pathian du lo zong kan dita kan hel san thina ni chu kan hel san na wang chon hen chian na krang porom thengta voini hian ke mani bene me se te bike yan thir ta ila ram thiang lim kan lu na te arai thupat toy kum som thuma lam pa kan lu to lo với nhà hiện in apem nuôi một pem thang một con đong chuông đầu karon pem ma chak takin kan oma với sen takin aram lu theina turatan Mizoram ko se India ram kan om lai kan har san na chitim bre kan ma chona ni chumi pal tang chon với ni kan theng ta ma selai kan thlen chon nge kan di chon với le khata kan tharau din hun ka diam te em mai chú kan tharau din hun diam em mai ko chu du to lovin helai lo om to te le helai ya kan nam kui te soi sel lein tiro asa không như đều te sa của na in mang đều te chu el sen takin kan trong khung ta han ngai tua tai la ani chuanin ni e kan zon ne te chuan lo soi nge e hun nu nga chuanin amo hun nu nga chuanin kami te chu ka khom le nga he rama hian an lu le nga he rama tang hian in kan hot chok to ngai lo nga nil nei na za ngai ne nan chu ma chon ro tare do nga tia lom lo pa pathian in ai chuanin voi ni chuanin kan sualam kan felam ongin nei kan chu ma ro re lang chu kan ti ni mai the ma se ngai tu chian nga ya an pu ram ne hanal pa pathian eng thu tiang nge nei kha ifa te chu ai ku tar ma kun zalile ti kha an omanga chu mi nuwa chuanin a hruai chu pang atia ram tiam ka en tir tu lama chuanin leya enge vaibut tio vaibut le vanar sizati in mal ka somnga chungi de chuan ram an la luang tin atia malong ani le ai gupta tanga chu go zong khan ram tiam an lu ten lu lo khat ma an lu lo yo sho le ka le pati lo chuan aram ai gupta ram tanga chu go ka ngatinge ti chuan pathian thu pe kan zong lo wangin kha geula kha tlan na tan tira khan an tel veka lo ma se kong la khan an thi zo ni kha ani chuanin lalpa pathian thu tiam kha valen si lo ve alen na tur chuanin chu phu ta nei lo matara nei lo ma chuanin tum man ya chu tum at dan thu pe kan zom lo chuanin thu pe kha kan chu ma khan len thei bi lo ni chumi tur tan jong ke ni pon mo phun na kan nei ti kha chiang ta chu tiam che chong ke ni po ve a chan ve kong chan ve kai thang ani voi ni hianin tlan na fam kim khen tur chuanin enge kan ha kan di chon me se khun ani chu tempul pathum na sa khun ani chu kan ha ai tuna hianin ani chon voi ni ai hianin ram thian nim kan theng to zong ni tenan lo se lal pa thian za ngai nei kan chu ma yan ro rel to kan ti chu kan chu ma ro rel to ni nei na in kan suang na te kan kholo na te chu a phai to tin kan in ngai to ngai thatakin kan om ani mai thei ma se ani don lo ti chu zone chanpa zone dangarong kalamin ron shil fia ngai to re nem engwange temple pakhana chet engwange chong ge dilei kan mana engwange temple panina ga chet hangai to cheng tai la danan zom lo wang mo pathian thu noi lo wang ani an ma ani inkara inrem lo na om wang inrem lo na tam tak an nei wang ani ti kan sia chu ting che chuanin voini apo ke mani breme se te po ong chan ve kan thleng ti na nia e chan dam na tak geulash le ma kan ti ron thlenga khami wa thleng thei tur chuanin voin nia hen kan kong zo the kan kha ka voini chuanin mi tam tak te han ngai to ta thlai tam tak te ke chu da ti ka ni to he nem sabat ka serangai to he nem sabat ka zo mangai to he nem ke chuanin duang angin kong thei lo enge I ka nu na hen enge boi nai ni kan nu na hianin enge thil ti theina thu nei na enge nei ya I chomi shraya mi kan ti thei to ni helaya hianin mi kan zalen ani ma se chu I zalen na chu I man thiam lo chuanin ato pa chon enge I chunga enge pa chung ko chunga enge I chunga I kharau chunga thina ni ron theng tu chu shem na thina ba kai ma chon don lo kan nam po hian chu chiang em zol nei tenan lo soi lok to ni chu wang chuanin chu wa kan siama pathian lam kan hoya chuanin chu pathian lam kan hoi chuanin e lai zon nei zrame je kan en chuanin
la an ni chuan in zong min zong e ma se cho an ngeya cho kan cho hei tem si lo wa kan in ti shama kan chom na tem si lo wa ti tin shefa de pon an lo soi thina ma se ba pathian cho nge in ting e soi ka du zong chuan hria e chong hei chau kha ni lo wa cho kan nge yang mir thei te ne na thil pe e tu kan sem nga thil kan pe nga kan u nau tem ho ena kan ti lang tu ni ti ka zong ni zre me zia kan en chonin azia kan ni chutro khati gang khan ke mani ko kanin kara kanin hmanga itona kanin ti chakal pa pathian nama kan le chuanin kan nam po hianin kan nam pon damna kan changa ishel pon damna achanga nga kan chu ko pon damna kan changa shalom bai kan le nga shora marem na shalom arong thenga ta chuanin geula ti tlan na pui ting kan ti mesia khun po kha kan dam ni hianin atheng thei do ni ti kha thei cheu tai la chuanin thing lo takin fel lo takin heng thu te hi ni e yeshuwa kan zira kan fel wang te kan chat wang ni lovin di mani na helaya yeshuwa zir kan nia kan rafte na helaya thu soi ve tu rama min tina ngaron soi mai kan nia ka fel wang mo ka chat wang ron soi kan ni ha lo amaro chu kan hun ton te eng hun ange kan oma enge kan mo puna tunge kan ni ti hi kan in sia ta kan in ngai tu fo anga ya chu ting tur chon ke ni pon ngai tu na siam tharila in ti chakila chaktakin wai takin kan ma heram hi chatua na kan lua herama yan mal som na tim reng lal pa pathian lo tiam te kan chan thei na tuin thei to chuin dal pa pathian hen lama ki le mu ti kha kan soi du ne ka lo me kalau מאיר היקר לקבל בברכה אדם מאוד מיוחד, אחרון חביב רפאל מחייב את היוצאים לחל"ת. רפאל יצא לחופשה כפויה מהעבודה בגלל הקורונה. רפאל בוגר הישיבה, חזר ללמוד איתנו בישיבה וכתב מאמר על צום תענית אסתר, וזה בחוברת שלנו, של תלמידי הישיבה, ועכשיו גם מעביר שהוא קצר על הצום. רפאל, בכבוד. ואני רוצה להגיד לכם תודה רבה בזכות הרבנים ורב יצחק ורב סיגליס וצוען מזוקלין שאתה אומר צוען יאי כאשר דגים לקבו ישיבה זירלייט צוקן איתו לווה מעשה המי לקום צוע ותהיתור פחד nghe trong tani tester giết về thì tụi nhân các lũ phụ về đâu men đâu xỉa lại nha các giết về rồi mẹ các chiếm phố cái gì đâu mà xe ăn mà đi ra là hay thế ta để bù lần nào thì cũng về thì cho các lần xoay đúng chúng ta hiện trong tani tester chúng sang như nhá tani tester thì chúng ta trong hậu nền hiện kurban nền hiện anh cả số lúc tục lâu mai rồi chú cả số lâu bị lang cho nghe anh tiếng anh nền lâu anh zoom lúc tục lâu mà xe anh zoom về nát tắm tắc mà xe chú còn xoay lâu mà xe tani tester à cho anh nghe cắn hụt thầy cắn tỉ chuan thì Purim chúng ta ở khán Purim đón thầy khán thì Amalek khâu Hamana thì lúc na vàng á thì Amisrael thì tỉ bao rồi tất cả anh ông na tụi là các chân chúa thế nan khán bùi khát trong hay tụi riêng thì lần nữa Esther khán là Atita mi bùi khát đi thung chung hết trong hay ta khán mi khát thì Gamara soi đàn chuan anh vàng nghe thì hệ tani Esther lệ Purim hi arau pu em na chagan ti chuan khu dang zong hi abawanga nakina chuan phun lo tura chuan ma se Purim hi chu ala do na ni ti arong an sei hian ni than chu engwanga ro pu pi nge ni na chan he Purim hi ti pakhat chu hemi tani Esther a hian ro chenge ma chan chu hemi tani Esther chu an hei hian tu ma pakhat ma hi ti ngei lo an om lawa an vai nei khan ti in lung rualin chon hei ti ania chu gamara ina zia da ania chu bangin an chong hei ga kha tuma social le tuma neget pakhat manom lang chu ani amtu anin pu khapna awang khan ti kun lo long tura po i hemi hi gigula selema thentir theitu tu hian ani ti khopin an lo soi ta kan khamim ka chuan chu bangin ti hamana ya bangin hamana chu khoi tang ram so kai kan ti chuan i Amalek thamatang ni ta Amalek chu i yacher hara le tua thekin ni ta Amisrael te po
עם ישראל במדבר כאן לייפון הנung lama trangin an ron baya din ita ang wangi nung lam bai ki chon taksa zong pun an ron baya ti sa zong pun ya tharau zong pun ron baya chu ya char hara chon tunge bai thin gan ti chon mi zong zong baya mai ro chu ni chaklau te chu este ra hara chon he thini chu wangi ya char hara he theina thaber chu tora zir anya chu tora kan zira tora kan tham thoya mi tora akan in kluk lu thian ya char hara chu kan he theini chu bangin hay rap imani min mang em tu rap festivalis te rap real te engtik lai point I thil thati tur chuan thil thati turin I thil poisa pe ka ngai lo tora zir tu hen poisa a thon leu lewin kan hunga min le khabu ne min char char theng chu tiang khop chuan I thil thai chen min mani chu ma se ka ke mani chung kan chan san chin kan ma thil thai kan thelawa I thil suat ti tur chuan poisa pe ka ngai chu ting tu lai pe chuan thil suat ti tur chuan poisa pe ka ngai zu in tur chuan poisa le ngai ma se tora zir tur chuan I a tora zo phen min mani chu tiang khop chuan kan tan I rafte an hunga ke siba po ni se room pakhat top min pe ti khan ei tur nen tam tak an zir thelo lai ke mani tan leu lo kon room khat min pe ti khan khatiang khop kan tora kan nun tora tan chen kan tan hen an sen na sa je kan shet chuan cái mà nên cắn quỷ về thấy nó tụt xuống xuống cắn phân hun rem chàng lai biang tele anh tịch lai pun mình cần chữ phân lỗ này pun cắn thấy pun à te cắn pun ol cha hian I rafte trôi ôm mo tora zira mo in kho mo hi cái mà nên là giờ chơi hara cắn thì cắn này thấy nó lệ rafte cắn quỷ bom nó lệ cái mà nên hung thật cắn này thấy nó lâu này xe chuan hết là kabu à hian cái nôm đó em mà hay đầu chia vết là vài chia là thì chuan thì tú nào po nạp tu cả po cho hay cái lâu này đó na hay cái chia ra ngay nghe tiếng tí tê hình vàng á tú na cái ăn đông sấy ta càng khan thì tem phun lâu lệ thấy nó tú ra tan cái trong trai á cái cho hay chăn cái chia ta hình vàng á cho hay chăn thì cho hay thì lâu này nghe cái drill drama nghe cái drill drama hiện em tí cho hay tốt ha nghe tụm khác cái chia ta ngay á tu vàng em cho thế po thì tất cả các thầy á thì cái làm lệ ta cái mà đi trước cái lệ ta rồi thì chú va sẽ mà chú lo ông thổi xe cho bên bị đặt chú din lệ thổi lâu thì rồi xe cần lo mấy עכשיו נבקש מהרב אוריאל שלומי לבוא לשולחן הכבוד ולחלק ביחד עם ראש הישיבה את החוברות לתלמידי הישיבה אחד אחד. לאחר מכן כל הקהל יישאר במקום, יעקב, נציג הוועד ותלמידי הישיבה יחלק לכם במקום שלכם חוברות. אנחנו לא רוצים שיהיה פה התקהלות בגלל הקורונה. רב אוריאל, בכבוד. יוסף, בוא. יישר כוח. יעקב. ואחרון חביב, מאיר. בינתיים שיעקב מחלק, לאחר מכן גם תלמידי הישיבה תחלקו לכל הבתים, כל מי שצופה בנו, לכל חברי הקהילה, כל המשפחות, עד לכם הביתה בעזרת השם, חוברות עם המאמרים התורניים שכתבו תלמידי הישיבה בני מנשה. אני רוצה להגיד עוד משפט אחד, גם כל הכבוד לכל תלמידי הישיבה שלמדו בכיתה בכל השנים הקודמות וצופים בנו עכשיו, ואנחנו אוהבים אתכם ושמחים מאוד בכם. רוצים להגיד תודה רבה להרבה אנשים ששותפים לכל הבנייה של הקהילה פה ושל תלמידי הישיבה, ליונה שתמיד מסור לקהילה וגם בערב הזה הוא עזר ותמיד מאחורי הקלעים בענווה גדולה, לישיבת ההסדר, לראש הישיבה, למנהל הישיבה אודי קליין, לכל הצוות שמחבק באהבה את התלמידים בקהילה, לגרעין התורני שמנהל את צחי וייס שעמלים עכשיו בגרעין על המועדון, ותמיד מאז שהקהילה הגיעה לפה חושבים איך אפשר לעזור ולתת לקהילה שאנחנו כל כך אוהבים, לארגון שווה ישראל
תמיד דואגים לקהילה, לבני המנשה בכל הארץ, בכל העולם, ובמיוחד לקהילה הזאת שהארגון אוהב את הקהילה שלכם מאוד, במיוחד. תדעו לכם, ולעומד בראש הארגון, למיכאל פרויד היקר. רוצים להגיד תודה רבה לעירייה, לראש העיר, שתמיד נרתמים לטובת הקהילה ועוזרים בכל יכולתם. ותודה רבה ומיוחדת לרב אוריאל שלומי ולמשפחתו, ולשירות הממשלה, שנים רבות יחד עם הקהילה, הוא כבר חלק מהקהילה. ואם שכחתי עוד מישהו, אז סליחה. תודה רבה גם לבעל האכסניה, לרב נוריאל כהן היקר, חבר מועצת העיר, שמקבל בחום את הקהילה פה בבית כנסת, וסייע גם בכנס הזה. תודה רבה למנחם גנדל, נציג הקהילה הדתית בעיר, בעירייה, שתמיד דואג איך לעזור ולפתח את העיר, ובמיוחד לקהילה הדתית. תודה רבה במיוחדת למשפחות התלמידים שדוחפים אותם ללמוד תורה במסירות גדולה, ולכל הקהילה שדוחפת את התלמידים, ואחרונים חביבים מאוד לתלמידי הכיתה, לכל התלמידים החביבים שכתבו את החוברת הזאת במסירות גדולה, במאמץ גדול. תודה רבה לכם, אתם האור של הקהילה. תודה רבה לכל הצופים בבית, להתראות בכנס הבא.